Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a-vlogs abangke neli kecharlidunbom a-college, Diphu Government College along ansi neli palekjipo. Neli pini ning aronglo. Ning karong athe abangke neli pini an abangke BA mate Bachelor of Arts angdeng an chepa-undunlo. BA pass-etlo neli. Lasi pini abangke Diphu Government College along an chedamji ke neli marksheet cholaidunji aphansi dam-ikji pu don marlitum. Lasi non neli tame hem pen kebarik-po pulo. Lasi o nelitum a-college, Diphu Government College along le ilitum chetong pen nangte don marlitum. Nonsi neli dak nelitum a-college, Diphu Government College along an nangchelelang jo. Lasi kechengsi ke neli la marksheet abangsi che-endun paphrangpo pulo don marlitum. Jirpo atum aphan chetoi ne chetongte ne pini chetong pute mesen po he. Sitame koson ne nonsi neli opu marksheet kipi adim nathu ansi neli non pale-ikpo pulo don marlitum. Don marlitum, non abang neli marksheet abang cholai tanglo, non abangke la character certificate aphan abang neli dam nanglang, principal office non dampo pulo don marlitum. Itum lapu jo, jirpo pen chetonglo. Kosonlo? Mesen nangpo? Oh, mesen nang. Non abang neli abangke la marksheet abang longlo lapen ke la character certificate aphan abang application pi-etlo principal office along. Sitame non abang longlelang, lasi kanghong la character certificate aphan don marlitum. Lapu jirpo longdunji pu jo, jirpo ta application kipi dampo pulo non abangke don marlitum. Da ante, kosonlo? Da. Abang. Kevangve ta aningkan pleng kai-anlo dei. College chevangve. Kan itu kan kai. Ako non jo. Neng si ako chevang kilo. Neng exam pilo. Non neng result langlo non jo. Marksheet nangcholaidun don marlitum. Ke lapu jirpo pen tumon kachophang. La character certificate abang pini loi ne longle ne, marksheet abang long-le he. Ta character certificate aphansi kanghonglo. Tame loi ne longle ne amat non angko jo jirpo pen tumon chophang ronglo don marlitum. Kosonlo pini arni ke, do mesen dei. Arni ta tumon sose abang mo. Jir ma tumon sose. Lasi jo, tumon chophanglo don marlitum non abangke dei. Don marlitum lapu jo, jirpo pen chetonglo jo, don marlitum. Kosonlo? Nangli ke, un chedo bo nangli ta. Oh, jene tene lo. Nangli ke, kepass a mesen ni bo. Mesen mane meme lo. Jen jen ti. Pini ke ante, tene asai dong evang ma, college ke. Sai do mane jo la, jo polo na dun pen pen. Lang ma. Marksheet. Nang lai thola ta. Neli ta marksheet abang long-le he. Tame la character certificate aphansi chinghong dei. Tone pini long-elo bo dei. Pini si application pi mati. Penap si long-po bo lake. Nap dei, pini abang un-edetpo dei. Tomon vang jirmat ke dome so kali dei. Dome gan jo. Pini ke student akompik bo vang ta. Ave. Dei, ave pin jo ingthai pin mati. College ingthai dang han. Oh, pini kan polom do. Dam la. Non arni ta kangsam po ke. Don marlitum jo lapu jirpo pen chetonglo college vang. Kosonlo lang bo? Result, result. Kosonlo result ke? Kulo. Grade A bo. Grade A bo nangli ke. Ave ta. Non dak ke character certificate ke kachinghong ke lapu jirpo ta jo. Longlelang ke dei. Longlelang. Kosonlo, pini lang ma? Pini anda lo jo, por ta ave ta. Arni ta kangsam ke dei. Don marlitum jo, jirpo chetonglo lapen. Pini anda jirpo ta la. Lapusi do lapen. Pune chingki lok wa. Lapu abang ke, jirpo abang ke. Jirpo aphan chetonglo jo. Alangli ke Birikman Production lo. Director lo. Kosonlo, mesen nang lo? Mesen nang, non alangli La provisional along lo lasi kelang pon ya. Ave grade. Nani ave lata pin le, neli ta. Graduate dun chit lo. Graduate lo, lapu alangli tame graduate lo ya, marli ta. Alangli tame YouTube channel do. Dream Girl pu YouTube channel amen. Koson lo, nangli ta un lo. Koson lo, party nangpipo bo. Party he. Nangkoson piang ko ni, party nangkimo avelo. Ni no se to lang. Nervous ya. Pada lang ya. Koson lo, gunlap lo bo. Lagi pass hai lo, anju na ke. Pass lo bo, party, party ta, party na hang lo, party ta, party ta nang ta. Nephan nang pai na. Nang pass lo bo, nang pass lo. Koson lo, character certificate longlap lo mangtung eh. Long lo lagi ha. Long lo. Ne longle lang tiyo, kachinghon lok lang si. Long lo lagi ha. Bang ni. Ini masuk juga ya. Koson lo, non lom ke nangli ke? Kanbom lang bo. Ne, non ne kan ke lo. Kan ke lo. Non lom ke. Mahal lo kahong na. Kekan langji puta alangli channel along pumri dam-ik non. Dream Girl pu channel along. Mana lang na de, ni channel kekan along ta. Langno-ik pik ah, ton marli ta. Langno le. Kali le. Don marli atum yo lapu jirpo atum pen chetong lo. Hello. Lapu ke neli jirpo lo, alangliphan ta kanghon pen subscribe non lapen neli men sitame nanglitum aklang lapen pen. Lapu alangli tame YouTuber lo. Alangli, nangli channel amen chethan det. Neli YouTube channel amen ke lake Ruby Singh Hanse Vlogs lo. Lalo, alangliphan tame subscribe po pusi ning chethelo don marli atum. De. Lalo. Lasi nang subscribe back non, lapen nang support non, lapen pu neli jirpo aphan ta subscribe non, kanghon pen lapen like pi non. De don tu lapu-an bela. Kachetong te tame aningkan ajak dopik lo. Dopik lo. Lapen aningkan dopik aphi si non jo nelitum dak nelitum college along, Diphu Government College along chetong-ik lo, pu jirpo atum pen. Lalo. Si non abang la character certificate aphansi kachinghon. Renti lang. Non anta me jo longle lang don marli atum. Ne dopik mati di, abui theu mati di. Amatsi non anta jo nelitum amen abang nanglele rek lo don marli atum. Amatsi kachinghon lo. Pu jirpo pen jo. Lasi neli ta kanghon lo, lapu ta kanghon lo, lasi pini longle pusitame penap sitame vang nangkokpo don marli atum. Pini longlok pute mesen po he. Lalo, lalo, kalang lo. Lasi nanglitum ta mo, arni kimi, itum pen junior atum along pulo tangte nanglitum sitame mo, arni si ke lapuson ko, tangte la-an bele neli ahin pen ke. Choro lo. Pu atum aphan chetong lo ya. Alangli ke Jirikman Production along director lo, lapen pu abang actor lo je. Ate ta nai nang. Koson lo, mephun nang bo? Mephun la, normal ke. Apa ning arongpik lo pini itum chetong thu long po sale. Lalo. Ani achiklo aphi si chetong lo mati. Kalang, kalang. Lalo neli tame ning arongpik lo. Pu abang chepatu jor na bong ho la. Pu abang alam kang le nai abang la. Singjam lo de ivar to. Non la Kumar Sanu chekhai. Chok ante mo chetong thu bom. Chok, ta ning arong lo de, arong. Kardom. De. Kardom. Tata. Don marli atum. Pini a-vlogs mate pini a-video abang neli lapu-an si ingtonkokpo. Next a-vlogs along ilitum chetong-ik pin nang te don marli atum. Kardom, kadokave aphan sitame dome thakme.